Pamirsa, peternak sampi ring Kabupaten Gianyar sayan tragia ring sajeroning nambakin panglalah foot and mouth disease utawi sane katah kabaos penyakit mulut dan kuku sane nglimbak ring dura Bali. Silih tunggil pangupaya sane sida kalaksanayang inggih punika antuk ngamargiang penyemprotan ngangge ekoenzime. Kepala UPTD Wilayah 3 Dinas Pertanian Kabupaten Gianyar, DRH I Nyoman Arya Dharma maosang, paiketan dane kasarengin HKTI Bali, WTI Bali, miwah Universitas Dwijendra sampun mapidabdab antuk nambakin panglalah virus PMK inucap malarapan nglaksanayang penyemprotan ekoenzim ngicen antibiotika saha vitamin majeng ternak sampi miwah kambing. Arya Dharma ngwewehin parikrama puniki katujuang majeng kelompok peternak ring Banjar Delod Peken, Desa Keramas, Kecamatan Blahbatuh. Kawewehin samian peternak kaaptiang nincapang rasa waspada ring panglalah PMK puniki. Pemerintah kasarengin asosiasi saha perguruan tinggi taler setata rajeg ngicen pangaweruhan wiadin panyobiahan ngeninin penyemprotan ekoenzim ramah lingkungan majeng para peternak sane kakawitin saking Kabupaten Gianyar. Parikrama inucap pinaka cihna kasumakenan sapisanan rasa urati majeng palemahan, utamanyane antuk ngametuang ternak petani sehat. Wirnaya, Bali Post, nguningayang.